Baleronggup Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruh Ayah, disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuk Perpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami, atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Onak kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jariah palarai damam sidingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dudua adurun dengan liah sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicalia umuan tapakai. Badan ayah beransua tuo kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, katampe asa mulo jadi surui ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu cukui stanggia ya bungo. Bararat tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mairiang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang maheriang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam, doa dibaca pengabisan. 7 langkah mai di kubuana, datang malaikat pibatanya. Tapi jangan kantanyo kata jawab, usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun warih ke dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab Allah doa itu. Salamu dunia ditunggu, ayah diseso para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh bak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nan nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Danga malah anak kanduang, simakkan mana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari janganlah hilang. Ganggam mare pacikan taguah, siang ngambillah ke patungke, kok malam jadikan suluah pidoman patang jo pagi. Takalo masuda ulungo awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan besabuang kalam lembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan lan duo bunyi pakiak sepanuh kampung cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 jon tuangnya. Adapun tujuan mungkasuinya mangko jodarah samutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nanyu hadang cakak dan tidak kuncon ramai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia jo Maryam tandu negari dalam parang.
Maka pada hakikatnya nak, hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang. Kemenangan janjang ke istana menuju kursi di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Berdaulat di muka bumi Allah bana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak, usah menjadi raja kalah. Nan berjalan menakua-nakua mengecek ketagun-tagun, hilang bangsa punah martabat, menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau waang nak tahu jua nak, hidup nangko ndaklah lamu, dunia hanya sekejap mata. Caliaklah contoh jo ibarat. Masulah ia disonsong abang mati diantar dek sembayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singo nak bukan menggadang bakato darih bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indak nak. Bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling kengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup itu namanya. Selamping daripada itu, umur bukan sebatih kubua, hidup bukan salacui abih. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak, itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tapabuat bertimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan 2 tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putih keduanya, sinan kehanyut handam karang. Kini dirintang ngangan-langan iswak diseso penyesalan. Di dunia rintang yorato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ke langit, hubungkan diri je Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu waju manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itulah cancang nan duo sagaragai kapanan duo salabuhan samo Jawa kaduonyo. Menunakkan duang janyu ayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu taga dek sesu menyimpannya. Jika anak arif memandang simak jodalia metu batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Nan di muka suik jurung guateh, ialah ruang di kapalo bakanda isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tasabut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangkayu mandubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi kaganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan minta dikanyangkan umpamu peraka tempek barang. Tansanu muatan kosong, alamai oliang jalan kapa, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kucing warnanya kunyang. Kucing itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat.
Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarak punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan ketigona luak nan bungsu, corak hitam lambangnya kambing. Rila aja sabah bau sau rumput nan indak pandang daun. Dek padi mangko menjadi, dek ameh mangkonyo kame. Mengecek iyo je pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnya. Itulah tali sahalai pilim tigo, tungku nan tigo sejarangan. Kok waang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadulun jasmani jerohani, dunia dapet akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo je pengetahuan, panuhkan dado jo gamu, gasaklah paruit juara tu. Dia teh tungku nan tigo, sinan tajarang kehidupan. Masa hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumit naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Amih hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpi dinang kayo. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah. Sombong pakabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak balonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namukan. Di balik daripada itu nak, kok dia teh isi lapan wah jadi Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknyo, kok kayo suko dimakan, ringan tangan menolong orang rajin basakai pasidakah. Kok tumbuh hawa orang cadia, kusui satu lah menyalasai, karuah baringan mampajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangku aman. Maka dari itu nak, satiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadisabut. Bulek lavana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju, caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak wakicuah salamonyo. Anak kandung belahan nyau jaret sama tu ayah bundo putuh tak jawa kediuleh. Sapihak kabadan diri ayah, urang nan bukan cedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumit lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi mustahil selumpuh kemenari baarang buto kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibo pengajian. Mari to cari rasionyo. Di balun sebelum kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jelangi ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nang talukih, dicaliak jemato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan nampek tagah nak. Nan pertama, iduilah bak rumpun awa, usah dicontoh bak tibarau. Nan kedua, tiru beringin tengah padang, jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga, simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan keempat, jadilah serupa paku, ijan seroman jubindalu. Baatakah rumpun awa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di kampek lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indaklah huret na mengungkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun mindak taseso lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapet junjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunojo. Ba itu sifat kadipakai nak. Dimanapun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat kerang banyak.
Pandai-pandai je masyarakat, tahu-tahu melinggang raso, usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak, pikiakan tiok kabakato tapi usah katokan dan tapi kia. Sabab luku dipisau tampak darah na, 2-3 taweh penawa sanang dan tidak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sulit ubeknya, mandanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Dan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki tetaruang inai padahannya. Kok mului entalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi tampek tumbuh gunung dan tidak terlupakan. Sandia babisiak bakih rabuang, kok sampai kalian gadang usah lupakan jasa tanah tahu membalih budidaya. Lamahnya pulau dikatakan, maliwak diputangin, manggerai dipupuk ribut, bak cando-cando ketumbang jangan kepatah ratak tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapo kemenahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juduri jemiangnya. Namun tabungkuih dalam kalupak dari luar tak nampak rupa. Artinya semantang ngawak diateh usah panden palabiak dadu uju tekabua tu namanya. Balarang bana diogamona tak cecek sepanjang adat. Urang duit banyak batuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sati rantau bebegu taluaknya baran jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sekali jangan. Sabaliaknya usah pelupukan jasa orang. Walau sahalih bijo bayam gadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Biar orang banyak buruk awak bebudi bayak juo. Pakaikan bana tunakkan luang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulau jeti barau cuba wang dangang simak kan nak dapat paham makimahnya. Iduk tibarau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Karo ketek sebantuak jaguang di silau indak babuah bunga sehalai tak menaruah. Kalau ini tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudian tibarau madok kemudian kok bakisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu anggua urang diam minyo merumuak. Kian yo komariyo lawan jo kawan semuyo pendeknya sagaluyo indah adu dan tidak iyo. Tibo Golkar lah masuk Golkar, urang petigo inyo petigo kampanye PDI paliang demuko indak bab pendirian. Akasudahannya jadi anti mundung kuat masuk keranjang tak baitong kok pai ndak menukuak pulang ndak meluai arago bara diri awak. Di dalam bahasa nasional tapeklah kok dikatakan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan tanpa motivasi dan munafik sulit dipercaya. Awak kok mesti jujur nak. Kok indak katakan indak, kok lai tunjukkan lai. Usah tekah-tekah si puluh alun di tanah labadarai manipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagan yang baalah mantiak perak basapuah di jarinya sarawa bagan tiak juo. Padahal baju basalang balagakan yuang. Tiok kalapau tiok utang. Cah bon cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di hariaknya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi. Awak rancak kupiah teliang diresek saku tak berisi. Jauhkan banan dan panantun nak. Hongih kecek orang kampung bagunjiang orang suakida. Ada puluh yang seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana. Paisok kawan di santuangnya. Jauh gamu hinyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir Khazan Imam Ghazali ke surau tiak dirayu.
Jo politik tahu dahulu. Sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai. Sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau di garega layu sungitnya. Kota soal baburu pulo anjiang paling betuah. Lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapanih pulo. Sambilan buki kajarannya kakandiak kakijang namuh latigo liang kane sayang kabangkai sekali balun. Baik itu pun ado mengaku santiang juadat. Pantun papatah maya bana luak tigo lareh nan duo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20. Di male inyola nampak kami menitah pesambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui menyenjo datang kawah mengundak-undak baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakato indak pastinah. Nan sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa tapakai. Ko awak orang tidak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan di Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinya yang tidak tahu, iko bisa diberitahu. Tapi memang susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, iko penyakit abi hubek tunggu menanti ya jalulah. Sipek cadiak tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari. Itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak usah ditiru dituladan. Akini cadiaklah pulau kayu gadang beringin di tengah padang. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuh labumi di rumpunnya. Dek gampo indak taboke kan dek badayalun kata oliang konolah goyang ngani lalu. Taguah jo pendirian, istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kunyi pantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak jayah payah pasal biasa. Tapi jangan diagu martabat orang. Lompek selompek ambuat tibo indak berserap katu duo tak idui mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ke langit tinggi malepai awan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampek baselo batang nanggadang kesandaran dahan narampak kabagantuang. Artinya panutan di masyarakat. Cadiak kabakih rang batanyo kayo ketampek rang batenggang bagak tumpuan kemangadu. Satitiak katonyo dilawikan garak juga jadi contoh sipai kesuri jetuladan sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menungawi bukan maimpo nan di bawah. Walau gadangnya tebi rumbun gadang menenggang kenang ketek urang nenindak takwi talen lo. Itulah sipek pamimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sesaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muko mengadang sipak atau ngarunci yang yunan barawi lah nyato lurah tababatu malasau sajo dari ateh bukanlah sipak de baringin nak. Ingatlah apabila kayu larabah baabanalah kagadangnya batang lapuak daun karege usah diaruk ke bepucuk entah tindawan kabungonyo. Tuah nalamu hilang laleh, je loncek-loncek ke betonggok kurang mencibia bekulil yang tangguang ladoso salamuko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauh bala je penyakit. Dan tadi beringin tengah padang, baapulo nasib kiambang. Jika kiambang ke dibacu itulah semalang-malang untuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggok menapi-napi ke tengah takwi de gelombang.
Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya, tapi tarandam-randamnya tak basah, tarpong rapuang tak anyi. Bidua lalu wawak besibak di angin badan batundo kok kunun riak mampehkan. Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak. Parang ganas medan kejam, tekad membatu dan utamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam bersikap bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyui takwi jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian. Jangan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai, sesiwi angin mendatang sesambu warinai menimpo awak laku cuik metiaka. Tapi layakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nuru Muhammad kipeh labaro tungku batin. Sekali masuk kagalanggang pantangkan babaliak pulang, patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jiko sepancuang alun putih kalau salangkah hendak sampai, kini gagal bisua ulangi. Dibaliak-baliak bamamanggang baru memasak luar dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu derimbo nak. Tumbuh tak ragu orang tanam barabuik sigai nak memanjat indak suatu nan tabuang. Batangnya mengandung sagu mengkanan nurang sanagari jo kudo-kudo melamakkan. Uruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di balah-balah elok kakasau jo kalantai kepaga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan pucuak ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ke tali, saga pun banyak kegunaan. Buah lama nironya manis, dimasak jadi lagulo diparam tuak namanya kok rasan itulah cuko. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karbu api. Sabalun datang kewe joronson catudakeh orang namokan. Sungguh pun awak orang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurun tanah lakuang inyo wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silero tuo jatuh belum buat kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Sangkanu manusia mencontoh anak batang sampian namuasiangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi barek murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun ridha Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dia baituna. Setiap orang berpancarian mempunyai pada surang-surang tak ada istilah pengangguran. Tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif, nan butuh pangbilasuang, nan pakak pelapebadian lumpuh penggerayam nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Niro ndak boleh sombong kalidih, ko indaklah karajo sapu betumpuak sarok di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dia buat kai di api sanggup membakar ibu rayu. Maka kalaulah sampai tak bagunona, ilia santai mudia bermainlah kadang bagendong jiwo iduit begantuang karanggae, malulah awak bakihanau kurang lapulo dari sampia. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah nyolai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman sauji kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit bakilek kunyang ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya.
Maka selain bernamu bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. De inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo tapaso melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang pekaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio ta seso sabatang tubuh jantuang la minta gawi pulo. Baa bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang na marasai. Sumpah kutuak caci makian upek caraco cerik bungkang di banci salamu hidup. Jangankan ke mendakei, mandanganamu sajola jajok kok kunun mambiak kapamenan. Joapi memunahkan nyona, tunggu ada kikih dilantiangkan ba itu doso kacang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio, sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun. Jauhkan lakunan itu nak buliah salamai idui awak. Cuba wang bayangkan. Ulah di asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan, labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga ada bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantu hari timponyo, direktur masuk penjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau rendong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cando jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakok hati orang. Kadang-kadang bentuk ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyailia iko dalia iko maana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerat miang cundang kawaji nanyo agia. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio. Ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamai miangnya batebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala eloklah menyisih saja. Sebab dialui makan jarumnya rumit mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang. Selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun orang. Jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang pelindih dahulunya. Haluih karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek umbang basasok jo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak bungo disasok barau-barau. Ulah parangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kene miang. Apulai menjadi miang samo tak elok keduanya. Adapun paku ataupun pakis termasuk banso suku rumput. Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayu sampai kini musawa jua. Malah hendak saja di kampung awak. Lapeh ke Jawa ke Mangkasar, ke Ambon ke Kalimantan sampai Brunei Darussalam populer ketupek boleh paku lontong padang namanya sinan. Dan paling lama dicampur jariang, serak-serakkan udang bariang asamnya asam belimbiang bungo sambuang konconya mana. Kok nak tahu jelamak paku nak cuba diulang mangei lah masiak mangkonya sero. Tapi ada saketek nama ibu. Menurut pituahan kudotor, paku indak mengandung gizi senasib pulau cucu badak menganyang indak vitamin. Biarlah, kebah pulau. Nanya tu itulah budaya wak gulai pusaku Minangkabau. Semenjak alun barawalun masolawi secampak jalo merapi segadang talui tiap paku cubadak alah juga. Hidup paku cubadak, maju terus pantang mundur. Kita tinggalkan soal vitamin nak. Ditalaah sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari pengalaman ilmu paku ada bana yang ditiru.
Iaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule. Yakin, gigih, percaya diri, tapi jujur. Itu nampak tu kita contoh. Cuba lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah napainya hidup di salib batu jadi juo. Malah indak pun di atas bumi, di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur, sampai ke pucuk-pucuk atok paku ketatap hidup mewah. Sungguh menjadi penggembara, inggoknya indak menyeso, makannya mencari surang, pantang menggaduh orang lain bak cando limau di bindalu. Mendiri, itu nan patut ke ditiru, suri tuladan ke dipakai. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan sabi pagi cako dilanyo kabau atau diimpuk kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Besok pagi tunih tercogok sapakan larimbun pulau. Paneh batahun tak membaa, liparun alun kehabis entah ke urek dan tak cabut. Tapi selagi rumpun tak binasuk nang paku berpantang mati. Sedangkan makhluk tumbuhan tu nak indak baraka, indak barasu, indak pulau punya napasu lay gigih mencari duit. Mana kalian kok menganggur? Banyaklah contoh ayah lihat. Taganda di perantauan tertumbuh usaha galeh kondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Kok berdagang rasu tak mungkin pokok tandeh kadai lalape. Carilah matu lokak lain kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ke tukang dak lanteh cuba mengantau sandek juo kau mojek. Sainda idaknya jadi cingkariak menguli menjawab upah. Pendeknya usaha. Tidak satu jalan ke Roma kata orang sinan. Nan kau usah. Kalau bersepi dua jari magin menjual ganja menempe jetan tegirang, adai melarang undang menagah isuak bersinggang di neraka. Kelai balik ke kampung bersawah membuka ladang berparak tarana ayam syukur bana turun ke tani. Hai ko indak. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palantah. Tengah hari di lapau jo domino balapi-lapi gurau jo kincah nan utamo. Sehingga diluluak tajak balabiah di lapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kanker ju tumur dalam hidup nak. Panyagan pembarik tandan pamalu lambek pekisah. Pantang cilako kami dulu bagayuk ke orang tua babaliak makan ke pusako. Apalagi merengek-rengek. Pacar den lah kadang jo kawin kembak aku den layah. Itu haram bagi anak minang. Baitu pun taradok pelajar mahasiswa nan pacah mental pengaluh panjang patui beraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namuah menjadi kutu rumah. Penganggur intelek bahasa kerennya. Rumus yang dipakainya, tujuan sekolah jadi pegawai. Cari karajo ilmu dia masuk kantua keluar kantua lamar kian mohon kamari sehinggalah tipih tepat sepatu tabuak sarawatan tengikua bertarimu ke indak jo. Tidak ada lowongan atau tunggu saja panggilan, baik itu jawab personalia. Maka dek bosan gilo menanti umur semakin gaek jo, kesudahannya baputih hasu tiba depresi frustasi pemanuang penggalak surang. Dicarak lai kaliang baygon babuyah muncul dalam kamar cengeng. Maka dari itu nak karanuanglah SMA dan insyaallah tanago ayah kue juo talaki menyambuang ke fakultas. Kini-kini ayah pasankan. Nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda. Jangan pasang jarik samato jadi pegawai di kantor-kantor. Karena pitih tiuk menggari zogok menjogok lah biasa. Atau dek sabab karena lain indak menabuak cito-cito, maka bukalah usaha surang berwira swasta baso kalian. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantuan dak kamakan berdasi juan daknyo. Mesti sanggup mendiri, berdikari. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya hidup menunggu semua awak jolawah-lawah sipek pasif tumah namanya. Sedangkan hawa harus agresif, progresif dan dinamis.
Ba itu karakter orang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mawarisi. Adapun menteri pantang dihindari, laku parangai dek bendalu sifat cilako di bawahnya. Tak kalau bamulo inggok menempe di kulit dahan duduk di ujung-ujung rantiang. Elok labaso batang limau, urang bataduah di bawah naiknya dijamu dibari makan temalam diagi halapiak. Dek lama lambat menompang, mulai berpucuk saledau. Kian hari bertambah rimbun, urek menjala-jala juo, kini melilit mengulampai. Akia kato sudahan kalam. Nyobaran tiang badan rampak, badaun berbunga kambang, batang gampa urek mencakam. Kalahlah nanasa dan tibo. Kini limau tinggal jenama, wujudnya nyato labin lalu, sumpah bagu membatangguangkan. Jauhkan sipek nan bak itu nak gadang ladoso mudaratnya. Tahu-tahu hidup menompang, awak buliah urang tak rugi. Usah kalamak dia awak surang cadiak buruak tumah lamonyo licik kata orang subarang. Dia gi hati bahkan dak jantuang nan bak ulando minta tanah. Buruak laku jait perangai akaci luah busuk panganannya tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahasa populer Minangkabau, lama diawak ketujuh di orang. Kok raso di bawah naik, pareso di bawah turun. Itulah timbangan orang babudi. Santano budi nalah pupuih nak alam sampai langkah tetumbuak sulit petenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangalah pantun orang dulu. Dek ribuit rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau duit ndak babudi, duduk tagak kumari cangguang. Babelok, babilin-bilin dicapu padi ketabi, dek elok orang tak ingin dek basuh orang nanggari. Kau tumbuh belok samang, tenggang ngamanah kebinaso, pitaruah di paliaro, martabat dijunjung tinggi, caliakan basuh budibaya. Ijan samantang orang lah picayo awak kuli disangko toke. Ba'a kala tiap ujung jari yang latadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang. Bumi dipijak usah lambang, lawi ditampuah jan bariak menyanguk indak mengaruahi. Turuikan nadai carosinan, isi cupaknya nanta tagak tiru ragian nanta kambang. Kok bekato di bawah-bawah. Usah pengih je penggisia kecek mekue tiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari cincin nameh meparagokan. Urang lah mati ndak makan rimah disapu kailaman pantangkan bana tunakan uang. Membunyikan TV jo radio, usah sehabis-habis putah. Tenggang subalah menyubalah. Mungkin anaknya baru lalu tagaduah urang sedang damam pikiran sama-sama ibu. Samantang awak naik onda kanalah urang jalan kaki, kanai potong indak membawa anak nan bedo kabuik di belakang bunyi kenal potnya namanya so. Kesimpulannya, walau bindalu nan tatuduah ambil ibarat jai tibar, usah menaria teh bangkai ayah tak suko tentang itu. Onak kanduang badan de ayah. La panjang ayah batu tua bajelo kisah tafsiran mengaji rasio alam. Tapi ba'awa kata bamulai, ayah bukalah cedek pandai, butuh di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si butuh dapet gajah, nan karesek baru ikuanyo adalah tubuh sabatangnya. Kok lain namuah membaca nak menyimak memperhatikan. Di alam kulil yang kita nangko batabua suri tuladan banyaklah contoh jo ibarat. Jo kearifan bisa disawak, paham di batin menampuangkan sinan basuh luba ilmu ayah janiah sayak nalandai tampek barananga kabudi. Dek sabab karena itu, rajin-rajin anak baguru, melihat bayang nantasirek, cubalah jawab takutaki kiyah isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarat Tuhan banal menyuruhkan. Batanya Allah ya firmannya, apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta dan lain sebagainya? Malah tanya beruntun dari Tuhan kepada kita manusia, afala tubsirun, afala ta'qilun.
Afala ta'lamun, afala tatafakkarun ya ulil albab. Satiok tanyo bahkan tak jawab nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampir saja mayah bersurah, kini dihimpun ciek-ciek diambil pati santannya. Dari sepanjang tutua tadi tiga saja isi pidoman, yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri dengan manusia dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mengkasuinya membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Nan pertama tujuan hidup, motivasi jo nama itu. Dari mana datangnya awak? Sedang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa awak angkoi duit? Kemana datang ke dunia ku? Ku indak tahu jawabannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuku hati, tapi ingat selama hidup mesti ke mati. Karajokan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Yang kedua, berpendirian taguh, berprinsip nang jale istiqamah yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci taguh-taguh bakeh ketaga. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak nan bana ijan ragu menentang bandiang. Nyampang nan hak dirabut rampeh martabat dilanya orang pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, dayuh mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo kalbu kata orang sia, nurani kecek orang pandai, rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari maswa. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali mandanglah nafsu, akal mendorong yo usau, badan membantu jo karajo. Tapi bawalah meranuang dalam-dalam, 2-3 ulang berpikir, kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacat jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nan kampe dinamis, ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu, ragu jo bimbang tekik kanai, alamat karajo tak menjadi. Tapi kalau habis tenggang jo kalaka, nani julua ndak jorareh, nani japut ndak kunjung tibo, baru tawakal pada Allah, takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir yang kelima, yaitu bersifat sabajurilah. Nanayah mengkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok, kerana lampang pipi dan suak diagiahkan pulau pipi kidah, bukan baik itu. Tapi indak cameh waktu susah, indak takabua dinalai. Hindarkan tamak jelobo, padokan apunan ado, syukuri barian Allah. Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta, tandike jadi ameh, gunung sago menjadi intan. Baik itu kandak dan napasu. Untuk itu, ada rem yang paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Ke orang baparabola diawak TV hitam putih, usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nan awak punya, karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu, merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia.
Dek kita makhluk sosial dan hidup sanda-sanda, maka pailoklah hubungan jo masyarakat. Baalah kecadi awak baralah kebanyak pitih, kita para luju manusia, seindah-indahnya pajasirah baru kalaya. Kalau ang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantakan kepada gaduit tandonya utak nalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi hurang, ilia lalu mudia tak singgah ke tengah tarapuang-apuang ke tapi terpenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kabalehnya, cie jari menunjuk tiga dan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manalah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampe, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo 5 basuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi bakilek. Paramah baso ke-7 mulut manih kucing dan murah sopan disantun dilabiahkan. Dan elok na rancak bana awak dulu mulai menyapu dan bansai sapo dahulu pilih-pilih menyapu gadih. Tanyo batanyo kesihatan tantang hobi tantang usaha tantang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapo setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggait di papak patut bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek bayi itu pulo. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji dikagumi diumbuak disanjuang-sanjuang betarih tarangnya dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nak disayanginya. Anaknya nan kami lincah galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik dan judi duangang. Agak-agak manjuang orang nak usah melimbak balabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapat cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang isuak ke awak. Bakato buyah muka, jangan tertawakan orang jatuh. Tapi bersyukurlah kalau anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguk-menjanguk. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak labih lagadang manfaatnya dari sakancah nasi de angkanyang. Dan ketujuh de Rasulullah, pemaaf indak pendendam. Sampili memberi maaf pemaha jo kerilahan, itulah orang rendah budi. Membayang keparomannya. Muko karuah kanyang bakarut ati kasih bantuaknya sangalah pupih nur hidayah. Sedangkan ada melainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan. Konolah puluh kita makhluk. Menurut galik biasanya nak, apabila orang pabaso tandu cekeh, apabila pencimburuan tandu nyujai, orang pesumpah tandu ciluah pendandam tandu takabuah setan besarang di hatinya. Awak berasiah tak berdosa, orang salah kasadonya. Namuah bertahun tak menyapu jurun sanak pakai rotan. Beparingit Nabi ju hadisnya. 2 lang kadinge, 20 kadilupakan. Dan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan yang kadilupakan, jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabiak-cabiak silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nang kalimo. Nang kalimo iaitu panyuko berasi hati. Ko orang mendapat rahmat satu bersyukur bergembira. Nyampang ko bala menimponyo prihatinlah jenasib kawan. Usah sabaliaknya nak.
Menampak kawan berasaki awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayam batino na batalu ai kuanyo padia dahulu jauhkan sipai na baituna. Baitu pun usah pematahkan kecek orang. Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarami memasang titi barakuat. Indak saide sepandape balain tapek ketagakan itu biasa dalam rape. Tapi agak-agak kalau berdebat. Iyo kan diurang nanti sampai lalu kan diawak jodaleanyo indak bakasan sabuang parang. Menyubarang dia ya dareh adalah benar rasionya. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan duduk sampai di Subarang. Usah disonsong naruh sungai, karam diri yang diputanyo hanyut ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayalah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cara talantiang dari ayah alamai hidup kesansaro tak kema menggapai lagi. Tapi sebaliknya lah. Ayah indak mengandung ikan haram ke inyo katagamang semiang alun ketecameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapiasadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnya zat Allah tetap mulia. Dek sebab karena itulah ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantuang badani selagi yang turunannya Tuhan menambah dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sehamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang. Tangih joratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe rahman jorahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 ampe. 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak. Sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat janjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 yang tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nan dibungkasui dengan murtad, nyato-nyato memutih tali maurak buhua gagang iman. Kato jubuek membulakang katia sirah orang namakan. Sawajah tentang pada syirik dalam naniyo baindakan hati naragu-ragu bimbang dilai-lai mangguak di dalam batin menggeliang tauhid saparuh sudah mencari Tuhan selain Allah. Ku itu sipai nambah pakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahanam hari iswa. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Ko ati bini alah manulak, tubuhnya lah membulakang tandonya indak niawak. Caraikan istri sinanjuo. Atau di dalam menyoba suami mencari pulau laki lain, wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu, dayuh hukumnya dalam syarat tacacek bana di nagari layu telingo kecek orang. Maka kini ayah ingatkan, hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usahlah cata. Kok boleh indak papasagi, picaknya indak basudi, unciang pun indak bajipang. Walau ba'alah badai mahampeh lawik gilo tupan mengamuk kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik balingduang nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakeh kuburan kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepadanya pula minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah namonyo kok pituah kang katokan nanyato tangki anak letahan sua lain nari ayah lansaikan. Abaan kini karena hari lalari malam badan latiah mato takan tua kita baganjua lalu dulu. InsyaAllah
Biswa ko lai du ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah sekitu lada ulu. Sekian saja. Onak kanduang badan de ayah tunggak pananai rumah gadang pasak jukung kuang di nagari. Danga akan malah elok-elok nak dibilai talinan sayuk penyambuang bengkali lamu. Sini batang bakampuang gugua sinan tarata da ulunya. Batanang-tanang anak duduk ayah mansu aja bicara. Elok-elok buyang kaparak tutuh ladahan kayu jua ambiak kaulu tangkai ladiang. Elok-elok buyang menyimak. Kok lai tersabuk ninan bana ambiak ke guru ke pembandiang. Nyampang nan bukan nan tabaca ulah dek bingung badan juo. Tinggalkan jadi sarok laman ke Tuhan tobat laya. Dulu layah sabuk juo. Baraso mangko manusia dijadikan untuk pemimpin di alam ko. Khalifatullah jabatannya wakil Tuhan di muka bumi. Kemudian daripada itu, kepada kita laki-laki diberi pula tugas khusus sebagai pemimpin perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Baik itu bunyi surat Nisa ayat ke-30 hampir. Di ayat lain Allah firmankan, "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah dirimu dan ahlimu dari api neraka. Siapa nan ahli menurut syarat? Pertama istri, kedua anak, ketiga nan di bawah perwalian. Mereka lah nan diselamatkan layabatin dunia akhirat. Maka dek sebab karena itu nak, sebagai anak laki-laki nan dimasuk ketika nanti lamo lambek ketibu juo, waang jadi orang gadang memiku ababan tanggung jawab pemimpin di rumah tangga. Bukan mudah jadi gubalona. Sajak perintah nan sabuah taruh larangan nan sapatah caro mauruh anak bini. Laikoh teracak dalam bana menyimpang dari hukum. Tantangan apakah memberikan? Nasi serimah nan basuo ayah setitiak nan batagua piti sakupang kawalanjo kain sabanang nan pakai. Laikoh di jalan Allah atau bercampur barang haram? Sadonyo ke ditanyo nak. Sadonyo ke disudi disiasik. Dipareso di meja hijau di hadapan Qadir Abun Jalil. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kamu pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Baik itu Rasulullah baperinge. Makujan padalah nanti payah bana nak. Upah terjawek kabo pincang dihalau bahabi hari utang lanyato betungguan. Kini-kini ayah kanakan. Hati-hati mencari jodoh. Jan basuo bak kata orang. Babaju kesumbu lusuah bak katak-katak dilangan. Lah buliah mangkonyo lusuah mendapat raso kehilangan. Tansano memilih kayu kabaja. Maka carilah nalantiak landai. Nan bungkua agak malawa jan runi bana manarahnya. Pilih dagiangnya nan bapilin bamatan bamato-mato batarih baure-ure. Mungkaswinya kok tasurong bajak ke batu sah meliwak mato singka kabau nan indak payah me. Setantang memilih perempuan ado anam nang kadipandang. Manulah wajah nan anam pertama rancak ruponya. Kedua mulia bangsonya. Ketiga banyak aratonyo. Keempat tinggi sekolahnya. Kelima halus budinya. Dan keenam taat agamonya. Carilah sebalik kampung yang Pareso bilang nagari bak memilih banyak ketampang. Dan rupo elok rawiknya rancak. Kok kuniang putih warasia kok hitam manih menjalino. Gadang dan indak gadang bana gapuak tangguang kuruh tak jadi. Langkahnya tak gonyek-gonyek, lenggoknya cando bau kuah caliak taduah pandang mendanyui. Pado galak senyana labih hendak bersikik manih juga. Sudah itu nan banso tinggi berdarah biru. Anak rajo turun-temurun anak putih sundik besundik. Ibu dosen bapak pejabat mamak cadia orang terpandang minan tulareh dahulunya. Pilihlah pulau nan kayu banyak arato. Sawah bajanjang turun bukit parak laweh tumpak betumpak bantian jokabau tak terbilang. Rumah mewah oto balirik tokonyo sebalik pasar. Tiok bang berdeposito jo remote membuka laci. Setantang sekolahnya. Orang tadi di tapalaja S1 di bidang hukum pasca sarjana ekonomi. Doktoranda bagajuk pulau kini MA dan diangannya.
Bahasa Inggris ba ayat tajun bahasa Jerman mindak mangok kono la Jepang di Mandarin. Alun sampai di sinan sajo yuang. Nan baragat babudi halus tutu alun nak katu marandah gaya nyanggun keibuan. Lincah supel bersopan santun, tapakai tata krama kode etik pergaulan, sehingga maduk ke bawah tak menakua dia teh pantang kelindungan kayu musikin tak bersisya. Pangabisana gadis muslimah pakai jilbab, iman taguah amalan taat, juara umum MTQ, pengurus remaja masjid pandai dakwah menceramah. Itu kok kandak boleh pinta balaku tu buyuang. Tapi menurut pendapat ayah, rasu tak mungkin kabatamu. Sari boleh larang bersuara entah di dalam kato-kato. Kadang-kadang iyalah dapet nan di hati, tapi tak dapet bahkan dak hati. Nan bak ibarat pantun orang. Patah silaro junjung siriah merauk ke rumpun bambu, daun dan 2-3 alai digati anak dari basuh. Satu koh kain dipilih. Allah lah dapet nan ketujuh banang alus coraknya kanang sayang berginjai kepalanya. Kok tidak bersuara nan sadu nantun. Di antara nanam kadicalia usah tertumpu kena nampek, tapi utamakan nan 2 macam yaitu budi jo agamu. Sebab akibatnya nak rancak rupo indak baiman itu pangka cilako dalam kampung manggata dalam negari. Mulia banso babudi indak congkak takabua tantangannya manjajok di masyarakat. Urang kayo jauh agamu tumbuhlah tamak jo sarakah jo pitih urang diagonya. Ilmu tinggi akhlaknya kurang, alamai jadi nak menjual negara digadaikannya. Sabaliaknya na rupo kurang tampan menangah. Awak bansai sekolah tangguang urang darai banso di bawah sudah yatim piatu pulau, tapi nyo babudi elok baso iman taguah ibadat taat. Itulah urang ke dipilih. Sesuai ju hadis Nabi, fa'alaika bidzatid dini wal khuluq taribat yaminuk. Hendaklah kamu memilih istri yang baik agama dan akhlaknya. Kalaulah tidak demikian, niscaya kamu kecewa. Hadis saya riwayat Ahmad. Sungguh purun yang bakian ayah saran ayah anjurkan. Ambillah nan sadang elok, di tengah letak tulang punggung. Sebab malah biaya anca-anca mengurangi sio-sio sepanjang tubuh bayang-bayang. Yang sedang-sedang saja, baik itu syair lagu dangdut. Kok matukan yo cenderung kena hancak nak selero tunggang kena lama. Itu wajar saja, itu manusiawi. Maka carilah nan elok rupo manih dipandang. Ube jariah palare payah peminan mato petang pagi. Tapi usah narancak jombang ame nak bintang kampus bunga negari idola anak mudah-mudah. Jangan. Isuak diri yang disesonyo. Picayolah ke ayah. Apa sebab? De awak menaruh balang mau. Tantu sawali buruang manggua. Tiok lalu tiok mematiak orang singgah menjujai juga. Dima ketahan sangkat timpiang yuang raso kalapeh dari tangan. Ibu ayah nasib ang bekona. Karungua bak kalah main makan nati baru lam jantung gilo mamato ke belakang. Setantang asa keturunan caliaklah orang bayak-bayak kaji kalampih nan diateh. Kok lai barasiah diulunyo barasiah juga kamuaro. Bapak balang anaknya kuriak tiburi cucu rintiak juga. Melihat ranji keturunan itu paralu nak paralu. Namun nan dipandang usah bansonyo. Bukan to darah rajo-rajo turunan lareh yang kudamang ndak paralu. Sebab itu kata ayah. De awak orang biasa. Ayah takut ayah khawatir waang dipandang remeh urang. Bak pantun-pantun orang pagurau kue. Basimpang jalan di tembok tetumbuak di pintu kabun ke kida ke kampung Cino. Urang siriah awak karako iwang lai bana serman daun diraso lain juo. Kok dapet memilih jodoh nak. Usah nang kayu rayo bana. Tapi setingkek beda salisiah diateh awak sabanang. Kok lai bagian sama bansai. Bajaso tiok baragia tahu bersyukur jenan nado. Walau titoron nang balikan lebih abak lenan nan diurang. Tapi jenang kayu kumari bedo. Disewakan rumah sapeta elok lagu dang ranggaeknya. Di padianya mangontrak kunun pulau membali rumah awak lanyat orang manompang raso tajajah laya batin. Taruhlah binilai saulah. Tapi di mabatandang kami tua basobok samu pembayan awak lakulai kucuk dulu. Malangkah atau untuk mengecek bak pita kusui. Indak kena ingat panji-panji yang luang. Dibayar pulau menjauh, menyisiah dari nan banyak di sinan mangko tambah parah. Tak jarak silaturahmi kasihan jo anak-anak inilah korban kesenjangan.
Kesimpulannya nak, si Maya gadih Rambayua bintang SMA Penyinggahan Baniang lalu ika suasana di lapiak penjemuran. Setentang je pendidikan, iyo andaknya orang sekolah gadis tadi tak pelajar. Sebab di masuk-masuk bak kini, kalau lahanyo tamai SD konon tak pandai tuli baca, halamai kesampi alam deknyo cangguang di dalam pergaulan. Kok dapat pinta jo pinto sambah hambau juang tabu merasai di dua SMA andaknya. Kok alah seperti itu mudah-mudahan menangkuk parabolanyo indak kabinguang membeli mana. Sungguh pun baik itu nak. Ado ciek dan kedingin. Yaitu jangan tinggi sekolahnya dari awak. Andaknya setingkek di bawah awak atau setaraf sekedudukan. Nyampang terpaso tinggi jo usah menyolok jauh bana. Sebab kalau tinggi dan dipimpin dari nan memimpin, di mawi bawah diletakkan. Dan bak bilah penggiliak basi, bak abana kuat menggisa, bilah ketinggal bilah juga, tua tempi aja dulunya. Caliaklah yang beranak itu. Sajak talua lagi arami. Tibo wakatu ditatehkan bakaja membawa turun diajar mencotok-cotok. Sampai di tapi tabe, anak itiak kajun kaya baranang ilia jemudia. Ibu awak nasib do ayam nak memanggil awak ketek-kotek balari sebalik kolam itiak dan tidak acuh lagi. Ujuang katubu warung diangan. Adapun memilih perempuan dan memenuhi rukun syarat untuk jadi pasangan idwi, mestilah memandang unsur nan anam, yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral dan agama. Kau indak penuh kateh penuh ke bawah jadi juo asal jansilah nilai rapornya. Misalnya, indak usah ngerancak bahino bana sebantu artis pragawati, tapi usah pulo nem pencuih bersagi-sagi di malas sayang sengkwi kan. Hah? Oh soal keturunan, ndak ada orang biasa kebanyakan. Dan paralu bapaknya bukan pemaliang mandeh pun bukan perek indak pulo wasa palasi. Kok ke bansai malah, tapi usah nan bansai banyak utang. Sehingga baru sepakan bini awak orang lantri pemenajiah ijandu. Kok pendidikan pulau minimal tamai SMP setingkek je sanang ya cukup itu. Sudah itu akhlak aku mutlak perlu. Carilah gadis sopan orang saulah nan tahu beramah tamah nan paragiah jo pemurah nan paibo pasidakah nan penyantun ke orang susah tapi ikhlas karena Allah. Ba apulo jo agamonyo. Dialah ndak siap bana. Cuman na 5 waktu ndak tinggal. Puaso ibadah wajib nan sunat banyak seketek tetap tak karajokan. Istimewa dan ciek kona. Rancak lah biah bini dari awak. Supaya apa? Supaya tak kalau lain menjagokan kok lupa ado kami ingatkan. Sehubungan masalah nang kona. Ada rumus diagih Nabi. Kira-kira kata beliau dalam bahasa Cerwawak. Adalah ampek kriteria ciri-ciri istri tauladan. Mana ampek? Yaitu apabila dipandang hati awak senang. Apabila disuruh nyo capek pai. Apabila dibari gadang hatinya. Apabila tak pisah elok laku. Itu. Sahabat liatnya pula nak. Tando-tando istri cilako. Nan pertama penampilannya bantu cimutu sama-sama mata memandang. Badan kumuh rambutnya kusau bakain ndak sambereh, muka masam suku pembudek ketiaknya bak bompatis. Satu tu. Yang kedua, kalau disuruh hanya pembantah. Asah dilarang dilanggarnya diajai bantu ranca dia. Namun bertangka bakal 2 arang badebat batagang mariah ciak diawak 1000 nya. Dan ketiga, kandaknya berapi-api, meminta tiok sanyanyek tak peduli di muka orang. Tapi dibalikan nan murah, masa cecek. Diagih nan maha, tak nyurajan. Nan gadang ndak badaso nan panjang dicumehkan awak telengah disembahnya. Aku nampak ngabisan. Nampak ngabisan pengguntian dalam lipatan pemancing dalam balango pengkhianat saja di mana. Dia doan cando saulah, pura-pura setia mesranya walau rabi. Tiba dibalik pembulakangan kasih pindah sayang berpaliang beliak ditunggu orang lain. Nan bak pantun nadi suayan. Basaudin nanak rangkamang belok kabatam pulang pai di pasabanto permainan. Apo ketenggangin buat samang. Disangkoto di garasi kironya orang menambangkan. Nah, itulah bunyi pitaruh hayah nak.
tantang memilih perempuan untuk diambil jadi istri. Nyampang kok timbul pertanyaan, baa cara menyelidikinya? Jawabnya mudah saja. Masalah rupa jerawik badan bisalah dipandang langsung. Sawajah hasa keturunan, kondisi di ekonomi, latar belakang pendidikan, boleh dicari informasi bertanya kian kemari basiasek pakai kawannya. Tapi soal pribadi pembawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnya nampak di parangai caliak korenah tingkah laku sinan kasayah gambarannya. Kok itu malah surahayah tentu kalian berpendapat supaya siang nan hari supaya tarang nan bulan nak nyato hitam putihnya tentu pajatu digauli bana dibawa bakawan narik dipacar bercewek-cewek barulah dapat dipahami. Ku ampuh biar anak tabang boneh dinanyakan kerangkiang hati dan tidak ragu lagi. Sabananya nak soal pacar memacar ku bapumle istilah lamo baganda caro seisua dia tiketek kami orang tua sam yang haram tak ketuju malah cilaku tentangannya. Sebab apa? Sebab dilihat contoh kanan sudah nak kalau api je bensin lah barampi nan ketidak nyalo tabaka sulit lah bana menjagonya antah di bateh dinding kacau tan sanu lai duit menggajola buiwang rumah nyalo kampung tepanggang kalam nagari diasoknya janggut ayahang dilalahnya. Tapi samantang pun baik itu karena de anak muda kini batin maja indak pahari radar lamah hampir bakarek tak paham kia jukurena ko itu namanya to the point tembak tupai bacokok Maria silahkan bercewek berpacaran apa boleh buat tapi awas jago jarak ingik judiri martabat dipelihara anak orang diselamatkan. Kok wakuncar kecek kalian wajib kunjung pacar kepanjangannya atau pai apel di malam minggu mesti tahu aturan lalu lintas mengarati jerambu-rambu jangan sampai awak kan tilang eloi orang serumah sayangi adik-adiknya muliakan orang gaeknya baso-basoi dun sanaknya kecek orang kanalah tandonya arok jetinaman siang tarangi di rusuaknya petaguah paga bekuliliang jalupo je pupuk kandang jika mota bersantai-santai bawalah duduk di barando mengecek agak-agak galak usah marahai-rahai pulang malam jalan banah yang pengingin keluar rumah berjalan-jalan rekreasi mesti seizin bapak mandehnya bertantu kama tujuan sate sebungku itu wajib tuh pendeknya mengkasih maju orang awak pun kekania juga inge-inge temakan umpan nak konolah pulau nan bedonya tukang pancing dijuju ikan galak gerundang memendangi sopan-sopan dalam agama pantangkan tersingik budi paling cilaku anak bujang lasak tangan tadorong jambu resek panja kumariawai alamai indak luluh di tanas nak drop out kesudahannya percaya lang ado cik namang gamang nama hantu-hantu di pikiran yaitu de asik cubo ke cubo gilo dirintang hati gadang hilang tujuan anusali ibarat orang membeli kudo kok nak barang beli kudo dicubo nan kararanggo dipakaikan palanu sirah lalu diracak ke galanggang lari sabalik dua balik lapanek kudu lapehkan dicakau tangguliang wih dipasangi paragek bendi cacek tibo salah bertimpo tinggal kudu je nasibnya disembah pula membaca putih dimuek baban dipungguang dialau malah jambuki indak hok pun indak meluncua saja berjalan kesudahannya lah merasai kudo sekandang kuku caya pungguang melalai bulu kusi iku ala regek ulah dek ciluah salah niat janji mukiat jabali orang sumpah bagu membaidokkan usah terjadi itu anak utanglah nyatu tepa buek tuna hukum karama lama nanti anak cucuang pembayarannya na'udzubillah min zalik saketek nak taserak kaya pilih tercicia kena japui sawajah humu aja pangkeknya ada benar rumus di ukurannya selisih humuan dan ideal yaitu separuh ditambah 7 artinya umur pedusi nan sadang elok setengah umur laki-laki ditambah bilangan 7 umpama awak berumur 20 nan pedusi hendaklah 10 ditambah 7 tapeknya berumur 7 balik baik itu pun kok marah pulai umur 26 anak daro mesti separuh dari 26 3 balik ditambah 7 20 umur 20 sadang elok atau kok kalabih jangan banyak bana kok kurang jangan sampai jauh nak seimbang kabau pada tinggi badan pun dikaji pulo mangko sarasi berpasangan nak elok roman bayak dipandang jangan tinggi pedusi dari awak setidak-tidaknya beda setampo ataupun sama seukuran nah itulah nak
Lahayah surahkan caro-caronyo, ba'a menilai rang pedusi ko. Cubalah nalarkan je pikiran setitik jadi kalawik kok sakapa tolong gunungkan sadonan tu nilim wayah. Ketahuilah nak, selain kodrat naluriah, nikah kawin ko ajaran syarak, perintah langsung dari Nabi. Hukumnya wajib fardu ain, nilainya ibadah amal saleh, asalkan lillahi ta'ala semata karena Allah. Sebuah hadis mengatakan maknanya saja ayah baca. Hai para pemuda, kata begini Rasul, kawinlah kalian kalau sudah mampu, karena perkawinan akan menundukkan pandangan dan menjaga kehormatan. Tapi kalau belum sanggup, berpuasalah, sebab puasa akan menjadi penawar. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Cukup jaleh cukuplah tarang bukan? Bahwa gunanya kawin diwajibkan untuk tujuan jemung kasih menjinakkan nafsu syahwat, gejolak batin nambah kobar mahampih gairah insan, nan mbak perang jepas yang musim pabilo kalarainya. Maka perkawinan adalah muaru, perkawinan adalah banda daliran pakai lapis saluran nan dapet ridha Allah. Tapi pulau nyampang kok jauh tak tajalang ko ampia indak terturut, indak mampu, indak tekau ulah dek bansai badan diri. Maka kita disuruh berpuasa. Dengan puasa menanggang makan, kurang zat api dalam tubuh, menurunkan spaning ibarat listrik, menyurui kayu dalam tungku nak taduh agaknya waro, walau tak sampai memadamkan. Anakku, nafsu sebagai rahmat adalah anugerah Allah Ta'ala yang tak dapat di malaikat. Patut diterima disyukuri melalui nikah perkawinan. Sinalah letak kemuliaan nak. Sinalah nilai ketakwaan mencapai derajat martabat insan dan kamil sejatinya. Tapi nak, ko indak jalanan pasar nama tampuah labuh nan golong nan baturut. Membali barang becir manyeo sekali pakai meminjam basuko-suko, alamat penyakit yang kabuliah na tangguanglah aib HIV. Ataupun free sex and 7-Eleven, kawin yes nikah no, maka jatuhlah awak ke tingkek hewan, kumpul kabau kumpul kambing. Itu istilah paling cocok. Setantang masalah langkona. Harapan ayah bersampaikan. Nyampangi sua umwala cukui. Sihat ado pitih menaruh Allah lamampu laya batin. Usahang menanti lamu banai di embujang tak babini. Sabab Allah dia itu. Kok lamu biduk di kualo basawah di bawah tabiang. Baban nindak muatan kosong angin kancang ngaruh bapesong lidah ombak malapi ajo. Ayah takui nak. Bidua angkaram di tapi maratok pulau di Subarang. Hanya kebuliah pinta je pintu. Lapihkan dulu adik padusi, awak meriang di belakang. Baik itu sifat laki-laki di alam Minangkabau. Sesuai je zaman kutikonya. Di masyarakat alam Minangkabau sampai menjalang Jepang masuk. Soal jodoh kawin-bakawin monopoli di tangan mama. Kok gadis lah mulai gadang setumpak umur 5 balik. Mulailah mama bau saus siapa lah orang ke dijapui untuk pasangan kemanakan. Sekiranya nampak nandiangan Allah bersuaran ketujuh sesuai pulau perhitungan, maka langsunglah ketunangan. Cupak tatagak kadi siragian takambang kadi tiru rukun sarai dipanuhi sepanjang adat nama pakai. Persetujuan dan kepunya tidak perlu. Tidak perlu. Ketujuh tidak ketujuh kok gaib beranak tujuh awak lah calon yang kampe tarimu saja. Pantang membantah kecik mama cilako gadis banyak cencong. Sebab indak yang cadiak dari mama, indak nan tua dari kako. Pasang sudah pakula mati tak boleh dianjak lagi. Nyampang serupa orang nganggan. Berani manggil yang panjang menghambung-hambungkan diri. Maku bagi dia orang mahariak bertitik je tangki sapu. Atau diarak je limau tawa disambu aja pinang tua. Dikatakan pajalah kan lain orang melapih kepandaian santung pilalai itu agaknya. Bahas tentang juayah pajah. Status beliau orang Sumando, tugasnya cuma menikahkan. Soal jodoh, soal beralih itu urusan mamak rumah, sultan tinggal mengamek-ngamek. Datang tamu, dudukkanlah. Orang makan dibasui, parut sendiri lama lapiak meluncur pulang keranggai. Adapun yang bujang-bujang, jokok dibanding jenang gadis, agak merdeka pilihannya. Hanya di masa kawin jolong, mamak membari ketua mati, tiba mau ulang 2 kali, bebas memilih yang ke-7, tinggal melapor ke famili. Tapi kok ada silang sengketo antara kaum kedua pihak, tiba perintah menceraikan, lapatkan talak senan jua walau sedang berkasih sayang. Itu dulu nak.
Dulu sangke zaman penjajah alun banyak orang merantau masuk adat pesan dia luar. Kini kau ayah liek ayah pendangi biar di kampung atau di rantau dan najuang dan darai semu sajo lah jauh bana perubahan serupa siang dengan malam. Masuk talangkai lah balipek pasangan cari surang-surang. Induak bapak tinggal mangguak mamak kanduang tak dapat bunyi dun sana tagak maminkan. Kau ada pihak yang membantah. Nantuo mampang jalan dan cadiak gilo memujuk na mudo jo karek kayu. Rencananya ke jalan taruh tahu nyari kini lah mode. Kemangawak. Atau sengaja pakai kaluan. Dipawi saya totali baanya orang membatalkan pajalah hamil 3 bulan terpasu baralek yo. Dan bedonya nak. Dan bedonya dek cinta nang kolajuo cinta buto indak mencaliak marumbu di mati bonyo sampai disalah tak berampun orang kapian yang berpilihannya bakarek rotan di penilih tabang kayu nalandai indak dikabuang-kabuang lai pucuk tertunam di pematang kabang kalian di parangai indak dikana-kana lai banyak nang ketek nang kagadang joko dicaliak secara jujur nak diukua jo pola Islam sesuai pulau jo sandi dasar hak-hak asasi manusia. Maka sistem perkawinan orang dulu kurang adil, kurang menenggang. Kebebasan wanita lah tapasuang. Hak bapak dirampai mama orang Sumando ndak berfungsi sesuai ungkapan juga cika orang Sumando babu dah ditunggu. Namun sunatullah tetap berlaku. Zaman baputa masuk bareda dunia berubah nilai bergeser. Sekali ya gadang sekali tepian beranjak. Baik itu pepatah mengatakan. Kini penentuan jodoh di tangan anak. Tanggung jawab bapak lah pulek panua dominasi mamak dalam uruntuah. Beliau hanya tinggal lambang hak sekadar diberitahu bukan maita memutiahkan. Tapi sayang beribu kali sayang. Ibarat maukia terlampau rawi bak beragiah tersorong karua. Generasi kalian kinilah melampau kuaja jangko makan tabu jorek-urek mendabiah menampuang darah. Sudah keterlaluan nunjak bahasa Betawi. Coba pikir. Dengan alasan hak azasi, kalian melenggang jalan surang mengikut datak katuati. Biarkan anjing menggonggong namun kapilah jalan terus, baik itu moto nama pakai. Tapi kami pun ibu jo bapak mempunyai puluh hak azasi dan kalian lainnya bawa lalu. Barulah gapuak bak garundang kubangan rasa awak punya lupa je loncek di pematang. Apakah itu adil? Bukankah letak ridha Allah di atas ridha orang tua? Ketahuilah. Mangkonyo sampai sayang bapak. Inyo sarahkan anak gadinyo ke tangan pemuda bayak-bayak penyambung tangan asuhannya. Mangkonyo cukui samparono kasih mandeh bagi si bujang. Nyo nak meyakinkan perempuan ke penyiliah badan dirinya melanjutkan kasih tabangkalai. Disinilah cucuannya curahan rila atau tepako aliran restunan menjadi milik ayah bunda. Santano kalian rompak pada kami. Apa kadayo orang tua belum buat tangih bakal luahkan. Dan baalah jadi nyui suak joko tahun jam dalam dibuati takana jariah menggadangkan Tuhan kok berang mengundangi naudzubillah min zalik. Dia sabab karena itu supaya nampai hati nak elok nan tinggal hati nak sanang to tarah bagi ampangka di sisi arah ke ujung nan tengah semua diambil caro lamo saik salayang caro baru guntiang sesibah bapilin rila je maaf sinantaran tangka keadilan yaitu katuju dah orang kama makai sesuai je orang kama mandang itu rumusnya. Ketujuh saja dek kalian tak sesuai je ibu bapa adalah mungkin dipasangkan. Sabaliaknya sesuai mana je kami indak ketujuh dek kalian mustahil bisa dilansuangkan. Mangkonya elok nak barila-rila je mendehkan luang bersuku-suku anak je bapak sahayun nang buat pemilih. Itulah sandi je pondasi tampik berpijak pangkat tiang tunggak nang kokoh rumah tanggo. Lama kalian nama makai sanang hati kami nama mandang sumarak nampak dia gari. Kini nak ayah bilang ayah papakan siapa nan haram dikawini sepanjang hukum syariat Islam ataupun nan tak cacik dia tak calo menurut adat Minangkabau. Ada 3 balih perempuan yang tidak boleh dinikahi, yaitu 1. Ibu nan mengandung dan melahirkan, termasuk ibu dari ibu dan ibu dari ayah atau nenek kandung. Yang kedua, anak kandung, termasuk cucu dan keturunannya ke bawah.
3 dun sanak kanduang biasa ibu balen ayah atau sayah balen ibu. Nan kampe dun sanak padusi dari ayah. Nan kalimo dun sanak padusi dari ibu. Nan keenam anak padusi dari dun sanak laki-laki atau anak pisang. Nan ketujuh anak padusi dari dun sanak padusi yaitu kamanakan. Nan kelapan ibu nan menyusui bariku ibu dari ibu beliau. 9 dun sanak padusi sesusuan serta anak cucunya ke bawah. 10 ibu dari istri atau mituo salamonyo ndak boleh. Nan kesabale istri dari anak atau minantu walaupun lah bercerai. Nan kedua bale anak tiri walaupun ibunya lah meninggal ndak boleh. Nan ketiga bale dun sanak padusi dari istri kecuali indak dipasumbayangkan. Nah, itulah orang-orang yang tidak boleh dikawini di zaman Rasulullah dan sahabat. Diharamkan juga mengawini para janda Rasulullah. Pun terlarang mengawini perempuan nan masih dalam iddah. Adapun bagi orang Minangkabau nan beradat bahasa syarak sani kitabullah, selain dari orang nan 3 bale, ada pula orang salapan nan bepantang sepanjang adat. Yaitu 1 orang badun sana ibu. Nan kedua badun sana ayah. Nan ketiga jando dun sana kecuali kalau sanak lah meninggal. Dan kampe jando mama biar bercerai dui atau bercerai mati tidak boleh. Dan kelima jando penghulu dalam suku artinya penghulu awak sendiri. Dan keenam sahabat karib ibu. Dan ketujuh jiran sabalah menyebalah. Itulah dianggap dan sanak. Dan kesalapan orang sapesukuan. Namun di dalam larang pantangan indaklah samo tiok nagari. Ado nalabiah dari salapan. Ado nan mulia sepusukuan asalkan penghulu lawa lain. Ado tuh. Ado pula perjanjian 2 suku nan tak boleh ambil atau lain sebagainya menurut peraturan satu negari. Nanti di satu masona tibo dijanji nan bakarang tibo di padanan baukua sinan marawa nan baturiah katu buatan mata pei. Waang kaduduk di majelis baradoan jotuan kali di lingkuang orang banyak. Di situ hadir ibu bapak mamak jabako. Handai tolan karib kirabat langkuk sugalo nan patik-patik orang kedua belah pihak. Selesai ketubah dibacakan meriam istighfar jo syahadat, maka di dalam berjawab salam ganggam baganggam samuare. Waang pun mengucap kabul menjawab ijab calon itu. Ikulah bunyi lafadznya. Aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut tunai. Sakalimat tidak boleh putus sanggup, tidak boleh cari. Itulah ikara janji satya. Itulah penobatan bagi rajo-rajo. Itulah pelantikan cara pejabat. SK turun, tugas dimulai, status awak kini suami komandan di rumah tangga. Sesudah berijab kabul, penyerahan tugas jabatan dari mituo ke minantu, lalu dibaca sumpah jabatan dan menamo ta'liq nikah. Kandungan isi di dalamnya yaitu memberi hak kepada istri meminta pasah talak 1 kalau bersuruh pelanggar. Apa yang dilanggar? Yaitu 6 bulan tak pulang-pulang kabar indak beritu indak. Napakah laya tak dibari, napakah batin tak diagiah, ataupun menyakii laya jabatin main tangan sumpah serapah. Kok kaduannya diluluhkan nyebaya piti 1000 uang iwat itu namanya, maka jatuhlah carai sendirinya. Maka lelaki hitam genam putih batekin batanda tangan. Barulah doa dibacakan, ma'amin nurang nan hadir mengikut segala malaikat Allah mendengar dari arasy. Saibarat malapeh kawalaya. Kami nan hadir balirik di dermaga memandang kalian ayat sampan. Nan suranglah tagak di nang kodoh, nan suranglah duduk di kamudi sambil badayuang ke subarang. Tangan melambai doa membubuang, sampailah kalian ke pantai bahagia, mendapat ampunan ridha Allah, rasaki melimpah ruah, anak yang saleh dan salehah. Amin. Amin Allahumma amin. Kok itu terjadi suana. Nang para luar yang ingatkan mesti nampakkan perubahan di dalam laku jo parangai gaya jo sikap pembawaan. Kepatang awak remaja kinilah jadi orang dewasa gala pusaku lah pakai. Untuk itu kok mengecek melihat-lihat bagarah maga agak bacari sekali jangan.
Nampakkan dibawa kenan ketek samo gadang baso basi jonan tua mulia bestina. Kalong kecik ang sinan. Tapi ko ota semakin dareh ruok gabubu balabihan namuah bagali inarami alun patuik menyerenggala tu. Masa menampak anak gadis nan kami nan kuning kuah mato balang ke menyembah lidahnya tau ulok-ulok tangannya mengapa-ngapa tandonyo nikah ndak berakai. Ibarat orang balik di Makkah ko alun mendapat haji mabrur. Juga pegawai karyawan kurang loyal rendah kondite merusakkan korup kesatuan. Ingatlah, awak ko suami orang. Masyarakat umum di lingkungan lah membawa duduk semua rendah, membawa tagak semua tinggi, semartabat di pergaulan. Kanalah awak ko minantu orang, kapamenan, kababanggakan, kabacelek-caliak dari jauh. Sadarilah awak ko sumando orang, awak ko bayi pabisan, awak ko basangkut pau, tenggang ram banyak kagawe-gapai ulah dek miang badan awak. Ku iyo awak calon pemimpin, kajadi kepala rumah tangga, paham ibanan ke dipimpin corak tabiat je parangai watak karakter rang padusi. Terlebih dulu ketahuilah tentang riwayat kejadian asa muasa semulanya, bahwa tak kalau masuk sesuatu sangke Adam seorang diri maunya Eden Taman Firdaus, sedang lama-lama lalu Tuhan patahkan tulang rusuknya bagian nan kida paling bawah, maka terjadilah Hawa. Baitu Quran menerangkan secara filosofi kejiwaan sifat-sifat padusi indak jauh berubahnya jo sifat asa kejadian. Tulang rusuk itu panjangnya sajangka labih, lawehnya sajari kurang, bangunnya bungkuk salayang. Diluruhkan rasa tak mungkin, dibengkokkan berpantang patah, lunak-lunak kareh malanti yang sebantuk busur induk panah. Itulah isyarat klisenya bawaan watak perempuan. Inyo kareh tapi mahayu bak per wajah bersusun. Inyo pendek tapi lantiangnya jauh melayang. Inyo egois, inyo manjo cengeng paraso hati painjong ingin dilindungi. Maka kok lai berpakai sifat sabar, malah kok jo kasih sayang paham dikiek menjinai. Maka dibalik na lamah lambut tak simpan daya kekuatan labih bak bom Mariam tiang diawak menembakkan. Dan kau sah sekali jangan memaso jo kekerasan, main tangan balapuk lapak, main kato menyumpah-nyumpah di muka bak cano takut, di hatinya memberontak, tubuhnya dapat dipasuang, batin tak mungkin ditundukkan. Itulah inyo perempuan. Untuk membokak palang hati nak masuk ke ruang jiwa, ada pituah ke dipakai, yaitu ampek tagah jalarangan, ampek pulo suruhannya. Adapun ampek nang terlarang, pertama usah penyabut padusi lain pembandiang-bandiang junan dulu. Pacar lamu cewek seisuak kawan sama so bujang-bujang nostalgia sangke sekolah, usah. Kunci areklah dalam-dalam simpan di gawang lebu ati bak bunyi si buah pantun. Koto kaciak je balai belo tigo je kampung peninjauan, usah tabatiak tabarito biarlah luluh di genggaman. Paling sakit derang padusi kalau miliknya digaduh-gaduh punya syarikat juna lain, walau bayangan namu saja. Itu ciek tu. Dan kedua, usah pemuji bataruh tarang atau pencacik bakada tarang. Kalau istri disanjung-sanjung, dipuji bamuko-muko, alamai ketinggi gabubunyo isuak kelupo jedaratan tibo sombong ngeh takabuga. Sabaliaknya nyampang basuo tak katuju, nan laia atau nan batin usah dicacik tembak lapeh, tarumuak bana pikirannya datanglah minder rendah diri bak ayam kalah di sabuang. Tapi kok menyanjuang salayang sajo, ijan bakasan sambuang paran, kok mencacik maga-agak jusin dia lalu karundiang lapia beliau semigala. Tuh. Nah, yang ketiga, usah palecehkan di mukurami kononlah dake ipabisan. Sebagai misalnya umpamu dikatakan paja ko tinggi rasaki ko mah sajak babawau ditaruh galeh susui je balikan dua rasa tabali ka bepuncu ndak buliah tu nak, ndak buliah. Kalau lah awak merendahkan orang lalu satu malanyau jatuh merek kabur raginya sedangkan masih dipakai laki nampan dia kecil orang. Nan kampek usah ringan tangan. Iko nampal yang ayah banci ko. Saja sehari dalam rahim taruh mengandung melayakan. Induaknya tasesos yang malam bapaknya merasai cari makan. Kinilah gadang gak dirancak diagiahkannya elok-elok tiba diawak dilampangi. Biadab. Ang tahu. Inyo tu banyak nang punyo tu. Selain dari mandeh je bapak, inyo tu punya kaumnya, inyo tu punya negara, inyo tu punya Tuhan Allah. Lama-lama saja menangan ni.
Taruhlah dosonya nak tampunkan ulahnya malam taubat nggak mungkin terbantu lagi. Sarahkan balik ke bapaknya, pulangkan mandat ke nempunya. Tapi usah disaki orang. Hujan di lampang-lampang anak orang. Sebab istri bukanlah hewan nantan kuku, tapi manusia nantan kie. Ingat itu dia. Kemudian dan daripada itu, adapun ampek dan basuruah, pertama turun tangan kalau nyesasak. Antara suami di satu pihak dengan istri di pihak lain. Lah batantu bidang karajo lah nyato tugas surang-surang. Suami mencari nafkah dan jauh ke diampiakan dan tidak ke diadokan batenggang usaha jokalakah. Istri maurih rumah, memasakkan barang dan matah, menyusun matuk jemaatun, membagi magak magiahkan. Maka tagaklah dikakuk masing-masing. Usah serupa gotong royong kian gamak kumari kaca nan papa mencebok paja dan mama mengapian kayu jantuh. Sumbang jangga dipandangi. Akan tetapi nyampang istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo terlampau sibuk bangkalainya 2 3 cucian sarang bertumpuak nasi lah patut dikadangi sambah ngih terekai duit pajanan ketek di gendongan uninyo gilo marahnya nentu minta jajan apaknya menonton TV itu namanya bapak mada. Di saat-saat dapat nantun nak kita mestilah turun tangan, tanggulangi apunan mungkin, paling kurang menyapu-nyapu. Manggil yang lado tidak salah, mencuci piring patut saja apalagi menggosok mereka. Prihatinlah juga nyawa, payah jadi rompa dusi itu. Aku cek lagi. Allah menjadi kodrat alam nak. Ko istri mulai mengandung, banyaklah tingkah je parangai berubah sifat sekutiko ulah cando bebek-buek. Kadang-kadang katanya awak busuk. Menjajok setengah mati. Aduh kalonyo sayang bakal lebihan tak boleh keluar rumah. Kandaknya tak masuk akal. Tengah malam minta es krim. Taraga jo ampiang dadiah kamar dicari di Jakarta. Alang musim minta durian susu kudo. Tolong carikan minyak bensin berjilek-jilek. Pendeknya macam-macam lah perangainya. Nyampang besunan mbak itu nak. Mesti sabar yo nak. Sabar. Itu ujian calon ayah tu. Mbak pelonco di mahasiswa memutus silek di pendekah. Makonyo ayah ingatkan usah batangka basiarak kunon baganyi jawa carai karena urusan tetek bengek patah kemunyang junjung siriah jelo bajelo kailaman sapatah kaji baselisih usalah surau ditinggalkan. Dan ketiga aja bagawa jadi pabisan suruh inya masyarakat jarang bana orang na mampu merukunkan istri jamandehnya itu sebabnya timbul kecikak karena yandai di tapian katanya antara induk jebini kurang dibatin mesumbayan. Apa sebab? Sebabnya karena mereka nan baduo rasu samilia samu punyo barabu kasih diri awak. Hak ibu rasu talenggang dek tibo padusi lain padahal inyo na menggadangkan. Istri pun rasu memiliai secara hukum josara sepanjang adat jaundang suami hak dek istrinya indak siapa ka memisah. Kaduanya batua. Kini satu daerah dua tuan surang kasihan dan ciak sayang. Ibu ingin matur anak, istri manden mengapalo benjo-enjo keduanya. Diokan kecek rangai. Bata-bata laki bini dia cuakan namai paja duraku kemenekan duang. Ndak cek yang kelok. Maku ayah ingatkan pandai-pandai jadi gebalona. Usahkan 2 tagang selampi paharek pilin silaturahim. Diaja makan sedaun tapi usah disakandangkan. Maknanya adil-adil tagak di tengah jano liang berpendirian pakaikan sifat bijaksana. Adokan pendekatan psikologis, rantangkan jambatan batiniah, hanya usah terlampau kari konon pulo idik serumah. Arek-arek lungga mengkonyelo. Nah, cara bayi paja babisan. Biasakan jalang-menjalang tanamkan rasa ukhuwah sehingga hilang kecemburuan terwujud keserasian dalam keluarga besar ipabisan. Naknyo batu kuat kepandaian bertambah pengalamannya. Istri diajar bermasyarakat. Apakah itu dharma wanita, di PKK, di perkumpulan, di pengajian majelis taklim, atau di kegiatan olahraga, di arisan, di julo-julo, pendeknya asalkan bersifat positif, palapeh. Tentu saja dimonitor dari jauh jan kumat penyakit induk-induk. Penyakit induk-induk, pertama bajwa batandang laga, nang kedua bagunji yang mencuki orang. Di asi otak-otak lupa tugas di rumah tanggo, tapaso makan kalapau sinan bermulai wasi sange. Hati-hati nak. Lah, aku nan penghabisan, nan kampe, bakato bayo bajalan bermulah pakaikan sifat musyawarah.
Walaupun awak pemimpin kecil awak, pucuk boleh di rumah tangga bisa maita memutihkan, tapi ndak boleh bakato surang manden bahati cie. Jangan. Memakan usah mabikan manabang indak boleh merabahkan. Diktator awak tu namanya. Sedangkan adat bawasiat, nak tuah kata sepakat cilako kaji basilang. Syarat pun ada menyuruh syura bainahum, bermusyawaralah antara kalian. Itulah inyo demokrasi cara negara, bayo-bayo bahasa awak bisinan rahmat keturunnya. Apapun langkah ke ditampuh. Rencana proyek gadang soal rumah soal usaha. Atau urusan ketek-ketek memilih warna kain saruang umpamanya, sadonya mesti jemu pakai jemu musyawarah. Nyampang putusanlah diambil di awak dan tahu masalahnya. Atau dek sifatnya darurat mesti diambil kesimpulan, musyawarah pun para lujo walau sekadar formalitas. Seindah-indahnya memberi tahu. Bahkan kok anak kalau lah gadang wajib diajak memupakai usah dibawa lalu saja. InsyaAllah nak. Kok nanampe tagah laita indah. Ampe suruh laita pakai lidah masin kato barangawi bawa tumbuh di keluarga suami teladan kecek orang. Baiklah nak. Di hari lalarui juga. Ayah tak lama kami ngecek lah hampir tiba di jangkauan. Jam habis ketika sampai rundiang usai bicara tamat surah beranti nyulai. Tapi sabalun bakasudahan terakhir ayah ingatkan. Adapun laki-laki di Tanah Minang memikul banyak tanggung jawab. Di samping istri juga anak-anak, ada sanak kemanakan serato kaum pemilih tari bakampuang bahalaman. Besuo dalam pantun pepatah, kalau paku asam balimbiang timpuruang lenggang-lenggangkan di bau nak rang sarwaso. Anak di pangku kemanakan dibimbiang, orang kampuang dipatenggangkan tenggang nagari jambinaso. Artinya, sementara mau rumah tangga, nan mutlak wajib paralu. Kita dituntut secara moral membela rusanak kemanakan. Bahkan secara material kalau keadaan mengandai. Masyarakat pun disambiakan nak. Cara bala buah matapian, cara bakampuang benagari, urusan sosial jo lingkungan. Usah wak na hidup surang, usah. Asal beres anak bini urusan orang masa bodoh. Dun sana merando tak diurui ranggai telantar tak peduli. Alik orang tidak diturui kematian pantang menyawak gotong royong sekali aram. Jangan nak. Usah. Ayah tak suka tentang itu. Singkek langkah sampai berkisah kucik lah bumi alam nangku. Tiba giliran wang susah. Langau hijau tak kamarongong pitih nindak laku lai. Picayolah kayah. Setantang diri badan ayah. Usah dihirau dikayakan. Selagi bagarak tulang nangko alun kamakan rumput rageh kalian dan nindak dibabani. Namun ko umur singkek capek peminto ayah berpulang lebih dulu. Amaang nambah dicayahkan. Itu pitaruh dari ayah tu. Kok waang nak tahu juga nak. 30 tahun kami babawa banyaklah tangih dari galak. Rintang di bansai nangku juo dek senjang kumari sayu dunia orang indak tabandiang. Balaya menapi-napi ke tengah takut juga lombang. Jo tangan kami bakayu nak habis sampan ganti jopiah sampailah kalian di Subarang. Walau itu penangguangan. Saseyuik baliau tak mengaluah sadaceh indak penyasalan. Ayah pun menenggang laya batin. Lalu tadareh cetahari alun tajan tiak sasek tangan konon hatinya tasaki. Demi Allah alun pernah. Dek sabab karena itu. Bela maang sampai-sampai. Uruih jejari dan 10. Haram lillah ayah tak rila dunia akhirat haram tak izin. Nyampang kasih masarayokan di panti jomponya bagaluang. Awas soang. Iko nampang habisan nak. Tutu habis kalimat sudah rundiang indak barulang lai dangalah sebuah nangko. Yaitu kok tasabui idik kamati, tabayang nasib di akhirat. Camih tibo gamang pun datang antah kaba aku isuaknya. Salorong di badan diri ayah, tapek bak pantun-pantun orang. Meninjau di lingkuang bukit, tampak dari puncak lawang. Di dunia bansai melilik, kamati amalan kurang. Sepanjang kaji dan badanga, hadis dan sayah dari Nabi. Kok sampai mungkin melampangi barek kok lai meringankan. Hanya 3 nan kamanolong nak. Manolah jinih nanti go. Pertama sedekah jariah. Kedua ilmu dan memanfaat. Ketiga doa anak dan salih. Dek seso sepanjang hari. Indak talaki bersedekah. Untuk kalian saja tak cukup konon mengana orang lain. Tersabut ilmu dan bahajakan itu nan jauh sarik bana. Sekolah tanggung mengapalang mengaji tak sampai katam pengalaman berkurang-kurang. Entah kok lainan ketiga nak doa kalian barokkan. Kok boleh pinta pintu. Sekadar setagu ayah pengipeh hangit di kubu atanya kok lai tepalapeh.
kirimi doa sepateka. Apalah lapat doanya wa angkanalah tauju. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah kedua orang tuaku dan sayangilah mereka sebagaimana mereka telah menyayangiku sewaktu aku kecil. Tolongnya nak, tolong. Cik nantulah pinta ayah, nah lain kalian tak berutang, rida jemaah pemenuhi. Nah, sekian sajalah. Di siku sayok patah tabang meranti pelang merapik di kualo. Pasan cukui wasiat sampai pitaruah sekitu saja tiang di anak mengamalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.